dijua tu, Ni? Ko a namo, Ni? Lingkue, lado, limau, sayua, cukuik. Jauah Ni tingga siko tu? Indak, lai di sekitar Koto Anau. Oh, lai sekitaran siko. Semangat taruih ya, Ni, ya. Bara pucuak paranci sakabek, Nda? Ah, 2000, sanak. Baliaklah ka kampuang, sanak, di rantau bali pucuak parancian deh ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kini sanak, Mimin ka pai mangunjungi pasar tradisional Nagari Koto Gadang, Koto Anau, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, modelnyo sanak, kini agak rinai-rinai ari sanak, yo. Mudah-mudahan indak ujan beko lah sanak, yo. Dan model pulo pesonanyo beko di pasar tradisional tersebut, mari ikuti Mimin sampai salasai. Model biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak. Mari kito mulai, sanak, yo. Perjalanan kito menuju pasar tradisional Balai Nagari Koto Gadang, Koto Anau, sanak, yo. Dulu balai di siko, sanak, yo. Kini alah pindah ka dalam ko, sanak. Mari, sanak, ko simpangnyo, Mimin tagak di simpang, sanak, yo. Jadi, model biaso, sanak, model apo lo beko pesona sampai di dalam. Mari kito langsung sajo masuak ka dalam, sanak, yo. Dan iko, sanak, yo, yang kaduo kali, sanak, yo, Mimin berkunjung ka lokasi yang kito targetkan hari ini, sanak, yo. Ha, ko, sanak, ko ka dalam ini, sanak, yo. Kalau ndak salah, sanak, sekitar 2 tahun yang labih, 2 tahun yang lalu maksud Mimin, Mimin berkunjung kamari, sanak. Kini dicubo lo baliak, sanak, yo. Kalau kini ko, sanak, pesona bulan Ramadan, sanak, yo. Model apo lo pasar tradisional ko katiko di bulan Ramadan, sanak. Tanpa basa-basi, sanak, mari kito langsung sajo masuak ka dalam, sanak, yo. Ni, pulang lah, Ni. Sabanta sajo, yo. Oi, lo. Nyo ariak Mimin dek warga sabanta, sanak, lai tadanga, sanak. Potret dusun, cek. Langsung dalam, sanak, yo. Ko ado warga yang alah pulang, sanak, dan ado pulo nan baru datang. Langsung se ka dalam, sanak. Saya masih semangat, sanak. Ha, tu balai ado di dalam, sanak, yo. Ko posnyo, sanak, yo. Ko pos. Ha. Langsung se ka dalam, sanak, yo. Kalau cuaca kini, sanak, cuaca kini, neh, agak musim paujan ini, sanak, yo. Ujan se rinai, sanak, yo. Tapi lai dak ujan labek, sanak, yo. Lai hanyo rinai, yo. Kito langsung se ka dalam, sanak, yo. Ko, sanak, kito lah mulai nampak, sanak, yo. Ko. Tu pasarnyo. Masuak se kito ka dalam langsung, sanak, yo. Wah. Alhamdulillah lah mulai rami, sanak, yo. Lah mulai rami, ha. Ha, nampak, sanak. Tu. Kalau jalan yang itu sanak, bisa dari Nagari Cupak sanak yo. Jalan yang itu bisa dari Nagari Cupak sanak yo. Langsung sajo kito ka dalam dulu. Ha, ko sanak. Ko urang jua baju sanak yo. Sabalahnyo ado timun. Mak. Ah, tu sanak. Langsung sajo kito ka dalam sanak. Ndeh. Assalamualaikum. Ah, ko nan Labubu tu sanak ah. Alah pacah talun eh? Alah, alhamdulillah, Mak. Lai buliah tanyo, Mak? Jadi, sampai jam bara pasa ko, Mak? Jam 11, Mak, yo. Kalau startnyo, Mak? Hah? Startnyo jam 6? Iyo, jam 6, jam 5. Jam 5? Jam 6 lah, yo. Jam 6 lah, jam 6, yo, yo, yo. Channel YouTube apo, dusun? Ah, ko Potek Dusun, namo tahu, yo. Ah, tahu ni ko, yo. Tahu ni ko. Bara pucuak Perancis sakabek, Ndeh? Kalau apo, 2.000. Ah, 2.000 sanak. Baliaklah ka kampuang sanak, di rantau bali pucuak Perancis Ndeh ko, ah. Ado salam-salam untuak sanak awak yang marantau, Ndeh? Doa atau apo? Oh, doa. Iyo, murah lah rasaki, yo. Murah lah rasaki, yo, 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 yo. Rantau murah lah rasaki. Murah rasaki, amin. Iyo. Amin. Jan lupo baliak kampuang. Di kampuang lai lah ado, iyo lah. Kalau di rantau, iyo payah sado. Iyo. Apo dibali, sayua dibali sado. Iyo, iyo. Iko, kalau iko di balakang rumah ado, Ndeh, yo? Ah, iko ado. Ah, ini tadanga sanak, kecek Ndeh sanak. Di rantau lah, kalau mak, ini lah, kalau musim barapo? Iyo, iyo, rimbang. Labubu ko bara ciek, Ndeh? Hah? Ah, 10.000 sanak. 10.000 Labubu. Ha. Izin nak ciek caliak ka dalam, Ndeh. Ayo, sehat selalu, Ndeh, yo. Ha, kito ka dalam dulu sanak, yo. Mak. Kito lanjuik ka dalam. Ha, ko lobak sanak. Dah. Ha, lobak. Pak lobak sanak. Lobak markisa dah. Lai buliah moto dah. Ha, assalamualaikum dah. Bara lobak sakilo kini dah? Bagi saya 8, 6 yo. 8 sampai 6 yo. Ha, cukuik galeh uda ko sanak. Ha. Lobak, bawang perai. Ko dah? Ko 10. 10. Atau markisa nak. Dari Alam Panjang dah? Ha, di uda ko dari Alam Panjang sanak pai manggaleh kamari. Jam bara tibo tadi tu dah? 6.30 lah. Jam 6.30. Ui, sumangaik tadi dah yo. Kalau banyak pacah talua dah. Alhamdulillah, yo dah. Ah, ko dagiang sanak, awak tanyo dagiang lah. Assalamualaikum dah. Waalaikumsalam dah. Woi, ko lamak bana dah. Iyo dah. Ko dagiang sanak, ayo. Oh, nampak sanak. Bara sakilo ni dah? Sakilo kini mancarak 14 dah. 14 yo? Kan lah pacah talua nak. Alah dah. Alhamdulillah. Jam bara dah tibo di dah? 6.30 tadi. 6.30. Iyo dah. Sumangaik selalu, sehat selalu dah yo. Iyo dah. Amin, amin. Awak jak lu dah ko mota-mota sanak ah. Ada. Ah, yang kata-kata ni ko tu lah, yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Ah. Makasih dah. Ya. Makasih dah yo. Ah, semoga cerah, semoga cerah. Amin, amin. Nah, lai danga kato-kato uda tu sontan sanak. Saketek yo padi. Oh, jariang, jariang, jariang. Ko jariang. Jariang. Tanyo jariang lah. Ko jariang. Ndeh, assalamualaikum, Ndeh. Ai, sayang. Abak, 10.000 bara jariang, Ndeh? 10.000, 20 buah. 20 buah sanak ko ah. Ha. Iko andeh tanam atau andeh bali tu, Ndeh? Oh, babali, Bang. Oh, lai bali tu sanak ko. Babali ka toke. Lai bali tu ka toke. Kalau masuak pemasaran, kan, ko, ko, ha? Iyo. Iyo, iyo, iyo. Langsung. Iyo, lai, lai, lai. Ha, ko cindua, ha. Cindua, ha. Ayo. Ha, awak lanjuik ka muko lu. Alhamdulillah, rami sanak yo. Nah, sanak. Oh, ubi yo. Ubi. Tomaik. Bawang. Assalamualaikum, Dek, lai doa matotan, eh. Ako lalidi. Yo, mudo-mudo namo na, Pak. Bara sakabek lalidi? Ah, 3.000. Ah, lalidi 3.000 sakabek sanak ko, ah. 3.000, ha. Kalau ko ni? Ko daun sayua cupi namo na. Ah, bara sakabek? Samo 3.000. Samo 3.000 sanak yo, cukuik lah jua. Ha, ko patai Cino. Patai Cino. Patai Cino, bara sagaleh? 3.000. 3.000 rato ampek, ah, lah jua. Ah, rato 3.000. Iyo, iyo. Deh, lah dak amotang deh. Ha, ko bawang sanak, bawang. Bawang. Bara sakilo bawang ni, Nda? Ah, 27. 27. Ande mananam atau babali tu kah? Bali. Oh, babali dulu baru jua yo. Iyo, iyo, semangat tadi, Nda, yo. Semangat, sehat selalu. Ah, ko karupuak sanak, ah. Karupuak. Cukuik siko, Nda, yo. Cukuik, cukuik, cukuik. Wah, ka dalam, Nda. Ah, cukuik. Cukuik sanak. Nda. Ah. Ah, karupuak. Assalamualaikum. Dari ma, Uni? Lai dari Koto Anau. Lai dari Koto Anau. Ko cukuik karupuak ni jua? Ha, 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 ha. Kasadolah karupuak ado, karupuak bintang, karupuak mama yang ma ni? Ko dah. Oh, tu karupuak mama nah. Cukuik, cukuik. Kan alah pacah talua ni tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, semangat selalu ni yo. Semangat selalu. Kito maju kamari sanak. Baliak kito ka Sungai sanak. Ah, ko karambia. Oh, karambia, bara kini, Nda? Karambia 10.000. 10.000 maha ni yo. Maha ni yo. Tinggi batang. Iyo. Semangat, Nda. Semangat, Nda. Ako pisang batu, Nda. Iyo. Ah, baa ko pisang batu namo, Nda? Kareh. Kolak. Ambek kolak. Lah masuk tahun 70-an. Lai lunak yo. Ah, iyo, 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 iyo. Ha, ko sanak. Karambia dakek daleh. Ah, pisang batu, tomaik. Oh, cukuik lah yang dijua Nda mah. Oh, lah ado kutu. Ado kutu. Ah, kito caliak tukang lauak lah sanak. Tukang lauak dah. Lauak. Ah, tu lauak sinan sanak. Ah, ko lauak sanak. Ubur-ubur ikan lele di Pasar Nagari Koto Anau le. Ada. Ha. Nah, ko ikan mujahir sanak. Nei. Ikan mujahir. Bara sakilo, Nei? 40, Bang. Ah, 40 ikan mujahir, ah. Iko ni punyo kolam di rumah atau ni bali lah, Nei? Kolam. Oh, ado kolam di rumah. Oi, mantap, mantap. Semangat tadi dah, Nei. Lai, semangat ni ke sanak, ah. Ah, dah. Ah, mak tukang timun ko caliak lah makan, ah. Mak, sobok di, Mak. Ah, ko timun sanak ni, ampek nak. Bara sasuai kini, Mak? 5.000. 5.000 sanak timun, 5.000. Balilah, balilah. Aku etek ka bali timun sanak. Weh, kacang panjang e le, Mak, sanak. Ah, kito lanjuik baliak sanak yo. Baputa-puta baliak di pasa iko. Ha, ko ado cindua sanak yo. Nampak cindua sanak. Kalau di sampiang kanan kito sanak, lauak, lauak lawik. Ha, kito langsuang sajo ka muko dulu sanak. Bang, alah banyak pacah talua, ah? Ah, alun lai, Pak. Alun lai? Mulai babanam galeh. Oh, mulai banam galeh lo. Asa banta lah yo, insyaallah banyak pacah talua. Ayo, mudah-mudahan lah, ada banyak pacah talua. Amin lah. Tu langsuang muko liak sanak. Kito ka pasa nan paliang ujuang sanak yo. Nei. Semangat, Nei. Ah, ni jua tu, Nei. Ko a namo, Nei? Lingkue, lado, ah, limau, sayua, cukuik. Jauah ni tingga siko tu? Indak, lai di sekitar Koto Anau. Oh, lai sekitaran siko. Semangat tadi ya, ni ya. Ya, ya. Semangat, semangat kito. Amin. Ko lado awak tanyo ka Pak dah. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ako lado mudo bara ni, Pak? 36. 36. Kalau lado masak? 44. 44. Semangat tadi, Pak, ya. Semangat tadi, Pak. Ha. Tu yang paling ujuang sanak, ya. Teh, iko nan apo, nan laku bana bulan puaso ni sanak. Buah tap, tap. Tap, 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 tap. Babali atau etek molah sorang buah tap, ah? Babali se lah sudah. Oh, babali, le bali. Iyo, iyo, le bali le buah tap ko sanak. Tu le jua le. Nan ijau dalimo milenium nah, Bang. Yang ko? Ah, nan ijau tu, Bang. Nan merah lah biaso dalimo. Ko ya? Oh, dalimo sanak. Tren tahun 2025 nah. Iyo, iyo, iyo. Dek tahu lah namo apa namo le sanak ya. Iyo. Ayo, ni, Mak, langsung ka ujuang samo ni. Ada buah ni, bola. Ah, ko ya alah yang paling ujuang sanak ya. Tu. Ah, ko pasar yang paling ujuang. Ah, ko nan lauak kariang sanak ah. Bang, assalamualaikum, Bang. Alah banyak cah talua. Tambah cogai jan kini, Pak. Alah banyak cah talua. Alah. Alhamdulillah. Talua ko harus dipacahan, jan. Yo, yo, ko. Cukuik lauak kariang le wali ha, alah jua sanak ha. Ha, macam-macamnyo ha, ha. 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 Datanglah ka pakan kami Tuanau itu. Iyo, iyo, jadi, datanglah ka pakan Tuanau ha. Bali lauak kariang mamak sanak ah. Baliau di Tuanau kini, ya. Baliau di Tuanau ini ya. Terima kasih, Mak. Iyo, iyo. Ah, jadi sanak. Ah, kito lah tibo di nan paling ujuang sanak ya. Ko. Jadi cukup melelahkan kini sanak ya. Alhamdulillah rami sanak ya. Dan mungkin sampai siko dulu sanak ya perjalanan kito hari ini. Dan insyaallah kito batamu baliak di video berikutnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi.